Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bersama channel Dentengok. Sekarang saya lagi di peternakan burung puyuh. Burung puyuh ini baru sekitar umur 40 harian. Sudah mulai bertelur. Ini burung puyuh sekitar 1000 sampai 2000-an. Lagi pada mau telur ini sayangnya. Jangan lupa subscribe ya saudaraku, dan komen dan share ya saudaraku. Ini baru bertelur satu, buka satu. Soalnya belum bertelur semua, ini masih muda-muda. Yang sebelah sini masih proses ya saudaraku, belum ada burung puyuhnya. Ini masih ya kecil, baru pertama. Ini telurnya kok ding.
Cukup sekian dari channel Dan Blengok ya saudaraku. Tunggu lagi video selanjutnya. Terima kasih sudah mampir ke channel ini, dan jangan lupa subscribe, comment, and like serta komentar ya saudaraku. Terima kasih dan matur nuwun.